Acara ini disponsori oleh Pamirsa, yadiastun pemilu wau mamargi ring warsa 2024 sane jagi rauh, nanging KPU sampun ngawit mataki-taki. Sios nglaksanayang pemutakhiran data pemilih, KPU Denpasar taler sampun tedun langsung antuk nglaksanayang sosialisasi, utamanyane majeng calon pemilih pemula. Ketua KPU Denpasar Wayan Arsajaya maosang indik pamargi sosialisasi sane kadadosang sarana pendidikan pemilih antuk nincapang panyarengan krama ring pemilu sane jagi rauh. Kawewehin paiketan dane sampun nglaksanayang sosialisasi malarapan rauh langsung ka sekolah-sekolah ring tengahing masan MPLS tahun ajaran baru puniki. Sane kaulengang inggih punika pemilih pemula. Paiketan dane taler ngicen pangruhan majeng siswa ngenenin pemilu, mangda ipun ring tanggal 14 Februari warsa 2024 sida rauh ka TPS antuk ngicen hak pilih. Daging pangruhan inucap kasobiahang ngangge basa sane dangan, mangda anake alit digelis nyerep, makadi indik artos pemilu, napi nika peserta pemilu, syarat memilih, saha ngenenin pamargi pemilu warsa 2024 miwah sane lianan. Sosialisasi inucap kamargiang antuk sinarengan sawewengkon Kota Denpasar ring tengahing MPLS sane katujuang majeng siswa antuk kawentenan panyiuan diri. Sosialisasi miwah pendidikan pemilih, pamargi sane patut kalaksanayang KPU pinaka penyelenggara tur mamargi nglantur. Tetujonnyane wantah ngicen pangruhan majeng krama pamekas pemilih pemula. Antuk selanturnyane kaaptiang krama sida nyarengin becik pamargi pemilu. Malarapan parikrama inucap sida nincapang panyarengan krama ring pemilu warsa 2024 sane jagi rauh. Asmara Putra, Bali Post, Kuningan.